Julio. Te dije que esto iba a pasar. Tengo que librarle esto. Después hablamos. ¿Qué estás jodiendo? ¿Esa es la actitud que vas a tener? ¿Robar en tu propia casa como una rata y tomarte el palo sin decirme nada? ¿Qué crees que te diga? ¡Que no le vas a dar bola! ¡Mi hermano! No, mil veces hablamos de lo que íbamos a hacer. No puedo dejarlo tirado. Hace meses te dejó tirado tu hermano. El barrio entero lo está buscando para hacerlo boleta. Estela, es mi sangre, tengo que ayudarlo. Roque quiere la plata, nada más. Es lo único que quiere. Agarra toda la guita, toda la plata, se la das, que se la lleve, que siga con su vida. Vámonos, vámonos a alguna parte con Joaquín. Alejate de Roque cuando apareces para cagarle la vida a alguien. Y si vos dejas que entre otra vez va a arruinar lo poco que logramos armar. ¿No te importa eso? ¿Eh? Es hermoso. Es lindo. Es tu tío, y te metió bien en la mierda y vos solito tuviste que salir de ahí. Y nosotros pensás, ¿no me decís que sentíamos que éramos una familia, que estábamos bien? Amor, necesito aclarar mi cabeza. ¿Vas a dejar que cague todo? ¿Vas a dejar que ruine todo, que lo cague todo? Que cague una de él. ¿Pero qué carajo tiene que ver el negarlo? Perdón. Te dejé la mitad. Tuyo, haz lo que quieras. Te voy a decir lo que te tendré que haber dicho el primer día. Metete la guita bien en el orto.